over kwi-conversations zethu apha enkqubeni. So namhlanje ke siqaphele into yokuba amaxesha mos aya-evolve as iminyaka ihamba, right? Siqaphele nento yokuba kwimitshato nakweminye imicimbi ethile yesintu abantu bakhetha ukubiza i-catering endaweni yokuba kupheke abantu bokuhlala okanye amalungu osapho. Now ndibawuna ukuva kuwe ngale mini yanamhlanje uba wena ubona njani olu tshintsho, ingaba uyaliqhwabela okanye uthi siyalahleka as isizwe esimnyama? Hayi, xa siza ke kutshintsho olunje masiqale ke sibhotise sithi ukuqola kokuthandaza ukugcama kusha kokubulela. Sibulisa ke zonke sithanda ukungena. Enyanisweni ke wena nomdade ndicingela uba fana uba siyalahlekelwa kancinci, nangona ke ndingazukhala kakhulu kodwa ke siyalahlekelwa. Unobangela uba ndithi ke siyalahlekelwa kancinci kaloku ukwenziwa okanye ukuphekwa kokutya phakathi kwekhaya xa kukho imisebenzi kukunabantu bako, wonke umntu unendima ayidlalayo. Njengobana abafana funeke bebambe inkomo bayipheka, ootata nabo bayanayo indima abazoyidlala, oomama banendima yabo, abafazana banendima yabo. Loo nto ke ibonisa into yokubana ke ngoku abafazana esinabo beli xesha siphila kulo bayohlulakala kukwakho ubuhlobo phakathi kwabo bebodwa, baphinde kuhlulakale kukuzenzela okanye mhlawumbi ukuzibambela izinto. Ngoba xa sawubiza i-catering loo nto into yobana akuzubakho umfazana onyanzeleke evukele ekuseni elungiselela into yobana makabhake. Asizuba nabo abantu abazokwenza into ezinjengezo ngoba elowo nalowo uxelela into yobana hayi bakhona abantu abaqashelwe lo msebenzi. Ngakho ke siyalahleka isintu sethu kuloo ndawo ngenxa yento yokubana ngoku abantu imisebenzi yabo nendima yabo efama bayadlala abasafuni ukuzimisela kuyo. Loo nto yenza into yokubana ke neenyama ezinjengeenyama zoomama nezinye nezinto efama bayazifunda bangabi nathuba lokuzifunda oko. Umzekelo, xa unobuza nje kumfazana omaziyo uba yintoni le nto ilidikazi, ungamva ekubalela into ezingaziwayo. Mandehle msasazi ndingakhange bekanti ke ndingena kakhulu kulo mba, kodwa ke iyasichaphazela kakhulu amakho. Samakho tata uvakele and ndiyabulela kakhulu mani ngoluvo lwakho kule conversation. I feel like the conversations ezibalulekileyo ingakumbi xa siqwalasela utshintsho olenzekayo over the years. Now masike singene ke ngoku kunobangela wokuba sibe kanti siyancokola mna nawe ngale mini yanamhlanje. Namhlanje I believe silanda umnombo wakho okanye wakowenu manditsho. Namhlanje sihleli koMasoka. Kunjalo kanye. Ke maniqale ke ngokuthi ooMasoka aba ngabambo. Xa ndisithi ke ngabambo uyawufumanisa into yokubana kwizizwe zonke kwezi ndawo babaleke bozimela kuzo bafike mhlawumbi bazibize ke ngakuloo ndawo. De ndibakhethe abazibiza ngamahlubi kuba kaloku amahlubi lana sesona sifo sisasondeleyo kakhulu kumnombo wobumbo ngoba ngabona abantu bazange bazilahle kakhulu. Kodwa ke mandiqale ke nomdade ndingene kulo mcimbi ke woMasoka. ooMasoka ke uMasoka qala phaa phezulu ke njengobana siqhele ukwenza phaa kuFlathela. uFlathela nguye ozele uMafu ozele uDedeza wazala uMkheleba xabe. uMkheleba ozele uNotshiya ozele uNkumbuzo ongoyena ke uze noMasoka. uMasoka wasiphathela ukunene, wasiphathela uRhoyi, wasiphathela uMzimkhulu, wasiphathela uNtanzi, uNtanzi wasiphathele uNdima noNdelu. Bonke ke abo ooMasoka esinabo umnombo wabo bawuqala kwabo bantu kwezo zindlu ezo. Xa silanda ke ngokwapha ekhaya kuyabonakala uba uMasoka lo wakhe wahlala esihlalweni sobukhosi kwesi sizwe samahlubi. Yiloo nto amahlubi uyofumaniseka into yobana athi xa elamba kumnombo wabo athi umnombo wabo ayawutsala kuMasoka ngoba uMasoka yenye yeenkosi ababe nazo kwisizwe sabambo. Kukho le nto ingaka ke ndifuna ke namhlanje ukuyibeka cace into yokubana esi sizwe soMasoka kwenzeke ntoni phaa. Amambo ke sisizwe sifike kuqala kule mihlaba efana neNatal. Ze bafika ke bahlala nezizwe zazikhona. Isizwe sakwaZulu sasisekhona kodwa saseliyintshana singekaqini. Amangwane, xa sibala amangwane sibala amabhele, sibala amazizi, sibala namahlubi ngenku. Zizizwe ezo ebezifuduka nazo zizizwe zabambo. Ngakho ke ngabantu abanye abo de abanye aba ndingakhankanya baphuma bonke kwisibe eside ngokomnombo wabo. Amampondo mise ngabambo bonke abo. Ndiyakhumbula ke basike sayichochola loo nto. Kodwa apho ndifuna ukuya khona ubuhlubi obu buza njani apho koMasoka. ooMasoka badala kunobuhlubi. Ubuhlubi sawukhumbula into yokubana ke ngoRhadebe
nomntakwabo nguNgcobo nenkosikazi ke kaRhadebe yathi yathathwa ngumntakwabo egameni noMahlubi ze kwatsho kwaza samaHlubi. Bafike koDedeza bangaphakathi ke ngokwesi sizwe salamaHlubi, kodwa hayi bonke, ngoba bakhona amasoka abangakhange bayingene into yobuhlubi, kuba ubuhlubi ibisisizwe sakhiwe phezu kombulo wento yokubana nanku umntako ethatha ngokumntakwabo, umfazi womntakwabo efuna umenzo wakhe. Zizinto ke ezo ezithe zasiqhekeza kancinci sizwe sabambo, kodwa ke saphela sesingasalahlekanga. Kodwa ke sinayo amasoka e-KZN ukutsho oko, siphinde sibe nayo amasoka eLesotho, sizoba nayo amasoka okwicala lomhlaba kwaMarharhabe ukuyoquka kuyovala kweCentane umhlaba amaXhosa xa edudula phosela kwelaa cala lingaphaya. Siphinde futhi sibe nayo amasoka eMount Freya, de futhi eMount Freya sinabo nobukhosi phaa kwilali ekuthiwa kuseTholweni. Umntana wendlu kaShushu phaa, umntakwethu sothile eso sihlalo eso. Ngakho ke imbali ke nemvelaphi yoomasoka, oomasoka bahambe indlela enye namaHlubi, nangona ke la ahlele esihlalweni namhlanje abantakwethu abantu bakhankanyayo isihlalo abasifumene bona ngokwecala lekrele, ngoba basifumene ngokukuziphandela eso sihlalo ibingeso sabo. Bafike badudula abantu abebephaa ngenxa yobukroti babo ke nesizwe ke sobuhlubi bebephantsi kwaso saziwa, ze batsho bakwazi ukuthatha ke ngokweso sihlalo eso. Kodwa oyena mntu ebengumkhokheli okanye mhlawumbi bekhokhele esihlelweni samaHlubi nguBhungane. Andifuni ke ukuthetha gqithi ngamaHlubi, sithetha ngamasoka. Sinamasoka ke kwicala lamabhaca abathi babhaca futhi bebalekiswa, ngoba ukubhaca kwamasoka kokubaleka ngeenyawo ayikokubhaca okokuchaza. De bathi ke babiza abantakwethu xa sithi ngamabhaca angabhacanga, kuba kaloku okubhaca kulapha ebusweni bona banako. Bona ke basuswe yimfecane, bebaleka ke imfazwe edose yimfecane, ze bathi kanti bayemka behlela kule mihlaba ilapha ngezantsi. Nabo ke siyaphila nabo, bakhona kwicala lamabhaca isengumntu mnye. Nakweli cala ke lamaXhosa ngaba bebehamba neekumkani esizawukhumbula into yobana onje kweli emxeshweni befika amabhela amazizi besamkelwa nguyintsa, babekhona oodedeza phakathi kwabo, kuba kaloku nabo bebekhona kwesizwe samaHlubi. Loo nto yenza into yokubana ke ngoku kwimihlaba enjengeQonce, uMthatha, ooCentane bafumaneke oodedeza kwala macala ngaphaya. So apho ke ndiyakhona ke nomdade ndifuna ukuthi umasoka okokuqala mnye, oomasoka ngabambo. Amasoka wazibiza ngamaHlubi bangabo amaHlubi, kodwa akho ngxaki, kodwa imvelaphi yamaHlubi iyakuveza ngokupheleleyo into yokubana oomasoka ubuhlubi bubuncinci kunomasoka, umasoka umdala kwaye futhi ungaphambili. Zizinto ke ezesidla ngazo, sizikhukhumeze ngazo. Andifuni ukuya ngamandla kuba yasekhaya de sityiwe lixesha, mandilile. Hayi bethunana, umuntu uyazazi. Sibulele kakhulu manje Deze, inkosi kakhulu. Omnye umbuzo ke ndibawula ukubuza, isilo sekhaya sesiphi phaa koomasoka? Isilo sekhaya apha koDedeza nguNonkala, de sithi xa simbiza ke yinkalankala, kodwa ngaxeshanye nentini siyayihlonipha phaa ekhaya, inawo ukusiphathela imiyalezo. Ikhona ke imbalana ekutshane apho kwathi sisebenza ke into zekhaya kwegqi intini kanti ithwele inkalankala ngaxeshanye. Kulapho ke sayibona khona uba hayi le nto yesisilo iyasisebenzela xa zizo zibini. Ngakho ke zizo zozibini ke izilo zoomasoka. All right. Lena ke question ndifilishe into yoba uzaba biased because sisiduko sakowenu esi, ngabantu bakowenu aba sithetha ngabo apha namhlanje. Kodwa ke ndiza kubuza kuba siqhelile ukubuza, badume ngantoni? Ngabantu abanjani abantu besisiduko? Into endingayikhankanya ke ndingakhange kube kanti ke ndizawuba biased njengoba ubusotshilo. Oomasoka ngabantu abangabakhokheli, yinto yokuqala leyo ndingayiveza. Apho kukho khona uDedeza akuvamanga into yokubana ufike umasoka esithengile engaziwa. Emaxesheni amaninzi ufumaniseka ukubana nguye ongumkhokheli, de nasemisebenzini zii-principal zezinto noko zithande ukuba phezulwana wena oSherman, nezinto ezintle abazenzayo. Ngakho ke ngabantu ke abo abangabakhokheli oomasoka, kwaye into xa bezixelele ngobana bayayenza oDedeza bayayenza, bayazithanda ke. Abacengi ke futhi kunjawunjoku, bazibiza ngoba kwenza ibhozo emnyama ngenxa yokuziphandela, kuba bayayazi into yokubana nantoni na umntu azawuthi ayenze ayixhomekanga komnye umntu, uzawuzenzela yena. Esi sigama ke sithi oxheleka kabuza sisebenzisa kakhulu phaa kuthi, mandehle. Hayi ke ndiyakuva bhuti wami, inkosi kakhulu mani. Kumntu omameleyo ngeli xesha obawela ukuthetha nawe ngezinto ezinokwenza ke nesiduko nezinye izinto ke ongakwazi ukumncedisa kuzo, ufumaneka njani phi? Isiqalo singathi phaa kuFacebook, Mango, ilamvele likaXhosa, ikhona ipage phaya, but ne-account, main account which is Avuyile Mango. Sidlulele kuTikTok, ilamvele likaXhosa, Mango, nakhona YouTube, Mango, ilamvele likaXhosa. Zezona ndawo ke sifumaneka kuzo ezo. Kanti ke xa ifuna ubheka umntu phaa kwi-email,
ngumango avuyile 59@gmail.com. Iline yethu indimani kodwa ke zabanikeza ii-handles zakho ze-social media ndinazo nam kodwa ke ndiyabulela kakhulu manibhuti ngexesha lakho. Masidibane kwakhona kwiveki elandelayo. Kamago nomdade kubulela mna kakhulu. Bethunana lowo ke ngu-Avuyile Mango apha kuMdantsane FM 89.5. Ungamfumana ke mphulaphuli phaa kwi-socials ungu-m.a mango m.a mango. I-handle yakhona ngu@ilamvila_likaxhosa. Ungamfumana ke phaa ku-TikTok, ku-Facebook naphaa ku-YouTube. ilamvila_likaxhosa. Sibulele kakhulu kudedeza kodwa ke mphulaphuli sifuna ukuva kuwe.